Hello. No. Merry Christmas. Christmas, yeah. Over ang Christmas. Merry Christmas. For today's giving. Merry Christmas, Arya and Sandra. If I ever fall in love again. No. Isi mo naman kasi kung asukar. El cosa? Ano? Este o? Habla kasi man Rafia. Ang malapya ka na ito. Coconut candy, guys. Okay, apura